kadaki mo mea hangi ki alua. Moho o whai tō tonu Ko ilo mau a e kuta e tau Keo ina si I honga hi monu Ka oku honga o mesi Rango ho o ke lesi Tapu ke a whio e tolu tahi o tua. O tua ko tamai alo pe me lau maarie. Koe a whiwhio kuri o. Koe tapu atu ke whakawhi whalangilangi o e aho. Lo saline puri pua tonga. Tapu atu leiti lo pintu wano maho eiki. Koe tapu atu whare whawa talanga. Kofe. Sia kumi mohala hala. Koe tapu ke whahu. Pepehe whakatapu makehe ke kaunanga. O kutu ungai e tau whakatahataha mai I he piapini. Whakatapu heni ki whaiwhikau, pia pehe ke se tuata, kau ngā lotu, kau ngā maheni, kau ngā whiohi, pia me kau ngā ako ku tau kau whataha he piapini. Whakatapu makehe whoki ke api ko whare hupanga, hawaka o tua. Sia ko vei ongo pa mo toko maafu. Pehe whakatapu ki he kāinga, pe me whamiri, me whanganon. Taina mo e pae a, pe me whangaitungoa. O kou whiwhia ki tautari loto mawhana. Loto vela loto. Loto honga ia ki mo tolu I he piapini. Ko hui ka tuku ho mo taimi. Ka mo mea mai ke tau whakamahu inga. Ai aho ko whakakoloani. Whakawhitai peke o tua. Whakawhitai ke Tihova he ulele ia u tolonga ta ingata e ne alofa. Whakawhitai ka Tihova kai lawaki hono hua wha. Tala ene ngā oe ke ngai pāhinga. I kai mo ua harea ia I he motu ani. Ke whakawhawhonga atu ai kaunanga o e piapini. Ke tari loto whiwhia ai whakawhi whakalangilangi aho. E heki alo pini, ki whakano, whare a wha atalanga. Tari whiwhia e whai whakau. Pe heke se tuata pa me kāi ngā lotu, o e api ko vaina mo nia. Kau ngā whiohi, kāi ngā ofa.
ko mo mea mai ke tau whakatahataha e Whiawhine. Tau ka mata mo e iki, ke tau ilo sai, monu ia ka ko hatoa, o ko kuwhanga ki ai. Kore whamore ke hoko atu e tau porokalama, o ko pāsi heni ai pulu, ki pai te kau e patungo e, siu taisa tuku tau. Mahalo. Anatawa Waksiwola. Kamae whakawhi whakalanglangi o aho. Lo saline whatafe. Kama leiti lopini kano. Whahu kama mautol kotoape. Ai kainga. Maheni. Moe family hono katoa. O tibeu tau whamaoni, koe aho pēni, ko whakatu e sihoga. Ke tau fie ai, haka. Koe aho pē, anatawa wakasiwola e whawhetai, mo e tuku koloria ke o tua mafi. Ie taula mahau, whai mahau mo ui. O ke au si ai ho makamaile koe ta'u e wofulu mātaha. Mau whamu on ko toa pē. Koe tāpuaki. Koe tāpuaki, koe matai koloa. He koe inasi. Nai whakoloa ki koe. E otua he manawa ho whae. Koe ahon. Koe aho pē ia fia. Koe aho pē oe whakawhita. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. The last 21 years went by so fast. And there is a hope for you. We hope for another 21 years to come. Turning 21 is a big deal, Anna. But this special day is just the beginning of great things to come. It is a beginning of great things to come. This is our wish and prayer today. May your future is filled with good friends, precious memories and happiness in all we do. Kamata ke tau lot whawhita ia aho. Tau hiwa heo no ngeau tolungo fulu o hini. Ono tolu noa o hini. Ahake kainga mo whakawhitai. Tau whakamalo he mana ne whai. I pēteli he mahe kuonga mua. Ai hoko. Tangata ho tau otua. Whakawhitai. Koe pehe te tau noa. Whakamalo he o tau otua. Le tuku alangi mo no masani. Kai hau o hui ai hia a mamani.
o tala noa himi koe ni, te aho alo i o tau e ki whamo uia si sukalais. Ka koe hiwa whawheta i o e aho, o e whanau. Hingai au while himi koe ni, ke kamata ake tau lotu whawheta e. Ves whausi, tau mo ki taua ke whawheta i, te aho alo i o ka iai, koe mea te pu e ke tatuku pā, ke mātea ki i ai hau tā puha. Whawheta, whawheta. Koe te he, te tau noa, whakamalo he o whaho tau otua, ne tuku alang mo no masani, kai hao hui ai hia a mamani. Kole ke lawa te tau le soni, pea koe le son uruaki e whakia, ma e ki matapu le koen, koe ki tuonga ane o anatawa pakasiwola. Ai koe same whaka family, same himango fulu mātaha, ke ne lawa tu he taimini, kato ke lau i whaifkaua koe ua le soni. Wata kotoa e saa me pene whakaria. Ko ia tofu e toi anga e dio ni, o mohe ma malo saa tai. Ko lau e kia sioa, ko whanga ia mo tai tau anga. Ko tua whalala anga, tā koe here ai tūni manu, pene whakaafu ko mi iai. Ka mi e ma ake whakaawa, o ko ua kai mai. Tene ufi koe ake ono fulfulu, pa teke toi ono lawa kapakau, koe ne whai mo ni ko pā mo whakau, e kai te mana wahe ke nā nunga o po pe ke ngā hau o puna aho. Ki ma ake o kua ere i e tae ha, ke whakamate o tu usi o tā. E tō i o ta whakiha tō wafe, ma tō koi mano i o tō mata u e, kai o ka te koe, ngata pē te ke sio ake o mata. O wakai ai tō tōmi e kauanga ala, e koko e ki ho kuhu whanga, tā ko ke whiri a e reo ni ko hono whanga. E ka whe koko e pai kai o pai kai o whi a taha ki o tēni ti, e tēne kouna e ne kawangi ro te ria koe ke tauhi koe i o hala fuape. Te nau whataki nima koe nā pākia i e makahawa e. Ko lai o ne e whita, mo taini ni te molomoloki. Ko mea i e ne tū ki a te au, e ne o whā. Ko ia, ai te whakawhia, te o ai ke ne maolunga, ko uia ko ne ilo huingoa. Te ia te ia i e mamahi, te wha musia mo whakalangirangi. Te o ai e mo ui wholoa, ke ne tō pono ai, pa te o tuku ki ne matai i wha mo ui e mena. Ko e ua e wholofola e lau matau tolu. O kā ia e he tohi ai palofita ko sile mai a. Hongo fulu maa fitu o e wahe. Pai lau e vesi fitu, te amo e walu. Sile mai a wahe taha fitu.
ves fitu mo e walu, te au pehe a hono hiki. Monu ia ka koe mafi, o kutuu e ne whalala ia Sihova. Io, ko Sihova hono pāre tu a. He tene hange koe a kau, o kutō ki Hawaii. Pe aku ne tuku atu hono ngāhi aka, ki hewe e vai tawhi. Pe e ikai tene mana wahe. O ka hoko mai ai pupuha, e mata pe a hono lau. Pea i he tau laa, e ikai tene ho haa. Pea i ikai ke tuku a ene fua. Amen. Patap ki a fifio e tō tahai o tua, i o tau loto ngā. Patap ki a Lady Lopintu Bakano, kai mai fralanglangi lo saline patafehi moho weiki. Patap at falea fa, kofi, siakumi ka mahal-hal. Muhammad Apule. Padap mamahe, ke tokotaha, o uhingai e tau iheni, ke katoa ngai mo maalali, ai nea usia, ai tau e ua fulumata. Ai ne mo ui, ko anatawa wakasiwoa. Nā kutohi i he ku ki te pā ko ana tawa vea, ka kutohi hau o sio ki he, ko ana tawa wakasiwola. Ko tubehe kai ke ko. Ana tawa wakasiwola. Ko koe ai uhingai, ai aho mahu inga koe. Patap ke whahu. O te whatapu, ke whaifkau ako, ka mahalo. Whatapu ke kau setwak. O te whatapu, kia ana tawa vea. Ko uhinga ia ana tawa wakasiwola. Ko tui pe ai uhinga u whakahoko ai ahon. Ko hi ko o kui koe. Mane fia. Moi family. Ke whakailonga i aho mahu inga koe. O hange ko ia tau iai. Ie ahon. Whatapat ke ngahi tuunga kotoa pe au ke. Me amai ie ahon. Ayong family. O e tamai me ongo bopekia. Toke tā te vita wakasiwora. Kai mai whae alamoa. Ngahi family ko toate. Kai mai ngahi maheni, ngahi kau ngā mea o anatawa wakasiwola. Anatawa mea ko whamaloat. O me whainga mahali e koe. Ke u kau whata. Mo e whaifkau ako. Ko e whaipea taulot. Mo whakawhita i ki hotua. Ko hi ko e aho whakolo ako. Ana tawa wakasiwo.
Na fia he pehe e ana tawa vea. O kia e same ai family. Hange pe ko ia ko tau whanong ki ai. Hono lau he ki tamusi koe. Iau talange, whawhita. Whakate whito ai. O e fia mo i whawhita i o e hon. Ko same ko ia tau whanong ki ai hi wango fulu mātaha e same. Ko e same whatu ia e anatama wakasiwola. Ko e pōta tala pe ko e tala noa ai tamai mo i fo. Ko e tala noa ai tui mohono ala. Ko te rita ia mo Solomon. Futokanga au pito e tui ko e ni ki hono foha. Ko hi o hune afioi. Ko ia ai talo ni. Ka iaha aho e te kia. Pene whakaloto whale ia. Tala i whale. Kia Solomone tau lawe i kotoa pe. O Solomone ko e tui poto taha ia. Ie kuanga ko ia ka tala noa pe kia ia wholofolana. Kai ke toi aha tu ia te kuatanga. Na e poto maholuan. Te maholuan ia Solomon. Tau tui pe aonga lahi. Ai ako naki na e whai he ne tamai e te rita. Ia Solomon. Ko ilo pe ko o whine e ki pe ko o whae. Whio hi lai taha mo koe. Ko tuunga na iai ho tangata i ki. Tap moia. Ko molea. Nana o atu ki a te koe. Hangahi i ako naki. Mahu inga au pito. Ko hi. Ko i ka hau ho mo ui. Maali e whakatala noa ana tawa mea. Nā ke tax i tau whaahau mo pilolenu. Ko tui, ko mea whakawhia e tau whanong. Ke tau whangau wa o ke hatu unga te he. I hatu unga e ako. Ai ke ulele mai ko e ni. Ta ege mai o ki uhi. O hai koa birthday tau whamatala ki ai te tala mai. Oh, she's a very humble lady. O kune ilo pe o ke whaha o ke lotu. Mo fisi i whawhang. Mo fusvea, tu fui. Mo whangamakapuna. Ko ngahi o ngongo whakawhiawhia a hope he. Tau hoko e whahinga ngongo ko ia. O ku tokonia ke whakaloto lahi. Ki he tala mōmbo e whine mo. He koe mea pe au whia mau he mātua. E tamai mo e whae ke pehe e nau whanau. Ke nau apasia o tua. Ke nau mo ui talango fua hange ko e. Ko e lea ai whae ko toa pe i hen. Whawhita. Ko uhinga hano celebrate your birthday today anatama makasiwola because you are obedient child. Ko fo uhinga ia o ku birthday o ku celebrate ai te kato ngai. Tau te fito ke tamai whewhini. Kau mahu inga pe whoki mo ngahi whoha. Ko haki i whine mui o ku kei talango fua te a fia e mātu amo i family ke katoa ngā, hono tau ataha, hange ko ia koe aha. Kau whoki mua, ke he pōta tala nai whai, e tui mo hono alo, e te vita mo Solomon. Solomon, ko ia aku nofo he toi ang o Elion. Malu, hau, malu ene mo ui me whiniwhua.
He ko si homa o ku mafi. Ko si homa o ku pate i he tau. Ko si homa ai kuna anga. Ko si homa ai hau anga mo malu anga. Mo falala anga. Pau. Ako ki kawenga pena u whakatu o monu ia. Ai toko taha hoko si homa kono falala anga. Monu ia. Blessed is the one who trusts God. Tai mai tapu ki. E whakamonu ia ne mea kotoa. Nea ngai hoko mai ai whainga taa. Te nea ngai hoko mai ai tuutama ki. Tala mai e whatsame koe. E malu pe ia. E hao pe ia. Nea ngai ne tuutama ki. E whainga maali e pe. Te nea ngai ne masiva e ofai pe ia. Hange ko same iloa a te vita same watu. Ko hoku tauhi ana tama waka siwala sioma. Kai ke masiva hea whainga mea lelei la. Ha whainga lelei. Kia koe ahoni ia o kei tuku atu pe. Ai wholofola kia te koe. Moi ako naki koe. Kei hoko pe mua sioma. Toi ki ai. Whakamalu ai. Ko ia hau pā, ko ia hau hūwhanga. Ko i whale i mahau inga au pito e. He koe talaloto ai toko taha, liliu au pito e ne mo'ui. Pene ilo ia toko taha toton, ke nofo ma'u ai, o wau ke ngata anga e ne mo'ui. Koe fuulelei, koe fuulelei ha toko taha, o ku toi. I he malu o siapa. Monu ia. Koe same whakanonga. Ai same koe ni ko tau whanonga. Ai same ai family. Whaketa. Pako tui pe ngahi family hene ukei pe tau ngahi wholofola manako. Ki o tau ngahi family. Hange ko ia. Koe wholofola. Ai family koe. Mali e lahi. Ai ako naki kua whai. Tai me tau mai e mamahi. Te koha tuu tāmaki. Ia ahu kua tō taku ai a whainga taa. Pea ikai, pea ngali o kai ki aha mama, pea koha kalofanga. Ko emi, ko siho. Ko siho. Ui ki ai, kaila ki ai, tau tapa ki ai, lotu ki ai ana tama wakasiwa. E ko toko taha whalala kia siho wātala mai e kai au pito li aki ai e siho. E ko ene tamai. O pehe e toko taha te alosia ko lutelo. O same ko eni ke whaito o aki ha loto o tala. Kia ko i waikau aki ki ha mo ui o ko whonu i he mama. Mo i masiva i a amana. Toko ni au pito ki ha mo ui o vei ua taini. Whanonga e hala koe nā. Ba i hala e whine mo ui whaingata alahi au pito e kuonga. O e ngā hoi e te koe. Ana tawa wakasiwa. Hala whanonga e whine mo ui mo e tala mou whaingata. Ia e taime ni ihi o mou whainga whili. Ta kai ke futokanga ke whili ko ia. Kai tō ke whaingata. Koe mea ia tō mai ai e sāme koe na pē ai whamiri. Ke whai aki. Ai tala monu. Koe ako naki pē kia te koe. No fo mao pē ia siho. Oua mua te ke tō hiki mei ai. No fo mao pē ia siho. Koe ne utala whakapatoni. Sāme pē ta toi lea ki ai. A sele mai a. Monu i aka koe mafi. O ku tuu e ne whalalai asi. O ku hange i ha akau. Tuu hade e vai. Ta koe mo ui koe ia tau sio ki ai. O ku ma ui pe ia he tainu kotoa. Whaka off. Ta koe tau sio ki he ngahi akau. Tō hade e vai. O ku lano mata mau pe. Pea ma ui. Pea ka pau e fua akau koe ia. Koe fua to ulu au pita au pita.
Koe whaahinga mo uia e hoko ki hataha ana tawa makasiwola. E nofo mo whalala ki asiho. E whaifua, bako uhinga e whaifua ko e ni. Ha mai he toonga mo uia, ngahi toonga lelei au pito. Ko ngahi toonga mo uia tau fia sio kia. Ko whahinga toonga mo uia tau whakaampe ke tau sio pe tau tolu ke toko taha ko ia. He ko ha mai ai whahinga toonga mo uia. Lelei au pito. Tala noa te ki ai apostolo. Kare tia mahe ni maa vesi ua mo i watolu. Ha mai e ofa. Ai whakawai e talangofua. Ai anga maa. Hafua. Ai ngahi fua e lau maari e tokanga ki e apostolo. Ko mea ia e ha mai he mo uia toko taha. Tu e ne whalala ia si hau. E makehe atu beia mano ki kaunga whewhine. Kaunga ako, kaunga ngaue. E makehe atu beia. Ko hi, ko ne whiri a si homa ke hoko ko hono otua. Tau toi ai atu pe. Ana tawa makasiwo. Na fo mau ia si homa. O wahike me iai. Ke teke monu ia. Ia feitu pe teke iai. Hamea pe teke whae. Teke monu ia hau mea ko toa pe kotoa. Patawangi o tua maafma. Ke whaitaa puaki mai. Maau. Ia toi tāna ki mai. Mua ngai tau ka koe ngai tau lelei fia. Mo monu ia whaki. Koe lotu ia mo tala monu maau. Ia aha mahu inga koe. Ke tau toi hiva. Ono ngeau maa ono hiva. Ono ngeau maa ono hini. Ko e kungawe tu ki mua. Ke lau ai malo he autua. Ke tala ene ngahi ofa. Kia te au he tau kotoa. Taini foki na aku fou, he vai halang talamo. Nane afio he fufu o puke au ke o wahungu. Whaasi, eiki, te uhiwa pe he ofa. He aha moi pō kotoa. O whai ho whakahiki i tai mo i tani. Ko le ope o e whawhita. Ko le ope o e fia. Mo e tukololia ki he otua maafma. Ai otua nane ngauhi a anatama waka siwola pea tokoni ki he whae Boi tamai,
Ke namoai ene mo ui. Mo lehi lehi i. Mo tauhi i. Pea whai whanonga mai ai ai whine mui ko en. I he wā i halau tala noa ki ai e punake ko mau whasi ai. Ko e hala ia whonu he whili mo e whaingata. Mau whamoni whakataha mau tui pēna e me iafe ia. Me iafe ia he hala whanonga o ke whinangalo ke whauai. He kapauna e afe ko mau tui pē e i kai a ahpeheni. Ka koe ne au, mo whanonga hala whanonga o whinangalo ke e a Fiona, mo e whenga e mātu a ke malu ia mo tauhi ia, pea te he ke ana kama mea lahi, mo e family, ko e ahoni e, ko mau kāto ngā ia. Mea mai a leiti lo pintu i wakano. Ka e mai whakawhe whakalangilangi. Lo saline whatawhe. Te he ke whahu. Ai ango family. O alamoni ka mā te vita wakasiwola. Ai ngahi kopo whekau aki. O ango family. Ai ngahi kau ngā mea moi maheni. Ka e mā whaifkau ako. Moi kau whakafonga me siasi o maine monia. Ke kau whakataha pehe maalali o makamaile mahu inga koe. Kau hi koe talango fua. Koe me eia mau fie whanongo ki ai. Me mau whanau. Kau hi koe kei whakaongo ki hele o e mātu a. Kau hi koe apasia mo i whakawaiwai ia he ao e a Fiona. Koe tauhi lelei taha koe. E o tua. Ki e ofe whine koe. Mautui pe o ki ai ne ngahi si. O ki ai ne ngahi whakakaukau mo ngahi whakaamu. Ka e whawheta i mautui pe na ne o atu pe ki a te koe. O atu pe ki a te koe ke whaite liha. Koe hae tali ai a Fiona ki e whehui. Mo e fie mao o kune whai. Ka uku fie loto. E mau mo ui he hoa mo e aho whakoloa ko e. Malo si sue of. Malo e tauhi mo e whakahawhi mo ui. Ma ana tawa waka siwon. Ko e ne hao mai ki he aho ko e ni mo e tau mahu inga ko e. Ko e whakoloa pe ni he o afi. Ko tatala whai he tui mohono ala. Solomone, mahu inga e toi he malu o Sihova. Te ke hawai, te ke malu ai me ngahi fili, mo e ngahi whaingata a. O e pule anga mo e taloni mo e whanua. O pehepe, ai kei whakanauna. Mo e tala i whale ke ofe fine koe. Me he whae. Ana tawawea mo e family hono kata. I heni ai, whafofonga ngahi tamai, mau whamalo whalea wha, mau whamalo ki hoa. Koe ofe whinia. Koe hoi tamai, kei whakaongongo ki he leo, o e whae, mo e mātua. Monu ia ana tama makasiwola talango fua whango. O hange ko Sami wela. Ui tu o tolu, ko awe ni lele ka ilai. To e alu peo to koto Sami wela. Ui tu oua to e lele ka ilai. Tu o tolu ilo e ilai tako sihoma. Tako sihoma ku me ui. Ai ki tamasi koe. O tui pe ana tama makasiwola. O ku kei ui pe. O ku lolotonga ui pe ai eiki ki a te koe. Whakaongo lelei pe ki a te i. Whakaongo lelei pe ki a te i. Ave ki ai ho mo ui ke ne tataki koe, ke ne tokoni i koe. I e mea ko tō pe u te whai. Iako pe ngā ue. Kaha ue u talanoa ki ai a sele maia. Koe otu au ki ai ne ngahi whakaukau me ngahi palani. Ko ngahi palani ko ia ke whakatu maali e taha ko tō pe.
ana tawa wakasiwola. Koe palani mo whakaukau ai o tuama au ke whakatu umaari e koe. Ke mau haka haule lei moha amanaki. Ki ha o mo. Mau whakatawange ia. Ke tāpua ki mai. Tāpua ki mai e Sihova. A ho o mo ui. Te tataki koe e hala toka maari e fulite. Te ane malo i koe. Te ane tauhi i koe. Te kai au pito te ke masiva. Ia whahinga lele e taha. E whakahauwhi mai koe e Sihova. Aho kotoa pe ene mo ui. Ia whakamonu ia koe. Tāpua ki mai e whihi angan. Hou eiki ka mai whakawhalanglang. Whahue ka mai o family. Kai ngā moe maheni. Kau whafufonga me siasi. Tuke mau fia kotoa pe. O fia i he eiki. O hangi ko tokanga e apostolo ke siasi i Filipai. Mau fia. Fia he eiki mauai pe. Tāpua ki mai whihi angan. Ofa pe ke lang ia toko taha pe a Sihova sāpā. Ye huafa tamai moe a, moe lamari e maa oni oni. Amen. Ana tawa, pakasiwola ke tāpa ki mai ko e Sihova mo ne tauhii. Ke whaolo mai e Sihova hano fofonga ki a te koe mo ne ala ofa. Ke malama mai e fofonga o Sihova ki a te koe mo ne o atua e melino. Te koe ke leso tau eiki mo e ofa e otua. Whia lau mali e maa oni ki a te koe ia mo ki mautolu kotoa pe o nahili. Kai whai peo tai ngata. Amen. Amen. Amalo ni ki he nei pai kau o te mawe I he lotu lele I ko he aki. Te tau hoko atu ki he programa hoko. Katak whamore mōne pē, te tau hoko atu ki he puhi o e keke e tahene pē ftei. Paki mua ki tau au ki a e kore ati tei. Ki tuku I mai mua ha ki fo I pas. Ki ngau e kau pepine. Mo tau teu atu ki he puhi e keke. Malo.
Sai ko tau te te wa toni ke puhi e ke tahine birthday. Lahi be ai kau ngā whanonga, na nau ta fia nau tonu na ke na wa umai ki ha mau nga pehen. Te lahi be mo e tau whanau, ku te nau ta fia he ngahi pe au, o taimi. Whakawhiwhia e honi, ko ki kaunanga koe ni, na e nofatalango fua. Whakaongo ki hene ongo mātuka. Ke tutu ene ke puhi. Ke whakailonga aki, ai whiwhia o kwhai. Ana tawa, you need to make a wish. Whawhitai ko dobe, o tō pātuasi. Kita wausia, hongo whakakolo ai. Kore ki whangat, watapu whai te kau, tau whakao ngā. Ka whahako ate ki whatongi a koe. O tō mua whamalo hengi.
ke whae e tahine. Wana e aho. E me whiri au, ki uha o whapofonga atu, e whatokia papatu ki toke koe. O tēra ki hoko atu, o korwha moreni ka hau ei. Ea e hare atala ki tua. Nā mo fisi atu harea. O mana tui. Ko ki motua pēni me hame a vare. Koia, i polokarama koe ni, koe fuaki e ki. Takitaha nofo pe mo ne uhinga ki e ki. Ka e houani, ana tawa wakasi uora. O kuheni pe kui, te whaki ho whae, te vita la tu. Heni pe kui, te whaki ho tamai. Tamare whare a wha. O kore pe ki o ngotau ke te koen, ui koe whatongia koen ko inasi ai. Tau roto tāpe mua ka whakahoko atu. Hāpeha mea te urawa. Wha more ia. Ana tawa. Ke whanongo. Koe uho ina mo iho mo tamai. Whawhurau mai. O whae. A meongo mahanga. Ke tau mai. Ko hage koe whare ko whai te kau. Koe ki ia. O he wani. Koe papa koe. Koe ki ia mamani. Koe ki. Hono uhinga. Ko hamea ko tāpun. Pea loka. Ka kua ia whatongia ki. Hono whakaawa. Hono tāpun eos. Ka kuatu ai. Koe mau pōpua ki ofa e family. Ka inga, moki mau tolu ko toa pehe o wani. Ana. O kua pe matapa. Koe matapa o heri. Koe matapa o itani. Koe ako nako tau whanongoa he aho ni. O mau pōpou ka kato kia mo mau family. Ko tau family. Aho. Whakao fōwha e ahon. Talo hono whatu e whakakau-kau. Mo tau loto. Hai mea ku tau mātā he ahoni. Koe ngāhi nau ia ku hai māmani. Koe ngāhi nau whakaitāni tia. Atu ake mau pōpua ki off. Ma mo whikau ku omi. Riongo me whai toka. Whiri. A matapao i tāni. Ka ku ke tau a tāina. E pure whakaitangata. Rea o whalahiat. O whaat maro. Sai whamaro atu ki a Atamanivea pe mo whaki o e ki kaunanga koeni. Ke tau hoko rewa ki whaikau. Iyo, mungata whamore ke whaki heni ai mai kāng ki a Anatawa ke whai atu ene ki a whamaro. Maro. Kala veke hupanga ngai tala whakatap kosna o whaki, ka tāpe mua ke whai ki lea. Uruaki ko whe tuku pe hapa, tō mua whawhetai, ki o tō mawhia negi i tauhi mai au, o wao siai aho whapulani. Tō ko whe whamaloa at Atamanivea, ho o whe whakafufungai, e tangata eki, o hangi e pe o kusi kei moi. Peko ko lepe, ke whakawhaki at pe ki, ke hoko at pe humotau hiau. Ko ia pe malo.
Ko tau polo kalama hako, kono tāpaki o e tau mea toko ni. Tau lotu. E ia e a Fiona. Koko e ai pe ia talu mei mua i mua. Nā ke ihe kamata anga. Paku ihe lolotongan. Pateke ia ia i pe ke pānganga lotai. O tua ai au mau tauhiti ai o tua lahi. O tua ikuna. O tua ku tonu. Ene mea kotoa pe. Ahoni. Mau whakakakato. Ai finangalo e a Fiona. Ke hoko mai a ana tawa wakasiwola. Tau e uongo fulu mātaha kua hiri. Nai ilo he a Fiona ho kaunanga. He manawa ene whae. Ahoni o ku whakatahataha mai. Ai whamiri bea moe kāinga kotoa be. Ke hiki ai whawhetai ki he a Fiona. Ma moe whakatauange o hange koe talaloto nai whai e palofita. Ka moe mau tala monu upe ia. Kene hange ha akau o kutupu i ha manga iwai. Mene ongo ngahi aho e la a. E kei mā ui ui pe. Pa hoko mai e ngahi aho e pupuha ia ai. E kei ongo i fie mari e pe. He oku nofo i he a Fiona. Mau kaunga kau kotoa pe. He whakawhetai e mea ofa fungani. Ku ke whakakoloa aki. Ai whamili koeni. Ai kaunanga koeni. Pau kai koha mea si. Ai whanau o talango fua. Ki he ao e otua. Talamai pe e koe. Monu ia. Monu ia ka ko ia fua pe. O ku apasia ki a Sihova. Te nau omi o nofo. Te nau nofo be o kai. O kai he merie o e a Fiona. Te mohono ngā hilelei. Ko he fiafia ko eni. Ta moe mau whakawheta. Eiki ko e te we kua whai. E etimani pe pehe ki a ana pe moe whamiri ko toa pe. Ko e whakawheta i pe ki a Fiona. Ka ko mau lave monu ai. Pea koe mau lotu ia. Ka ilo ai a furifua ki tonga. Pea mo Lady Robin, pea mo e whahu. Pea pehe ki he tāhine o ku whai ai a whakawheta i o e ahoni. Pea pehe ki he whai whekau pea toenga o ku mau tolu kotoa pe. Ka ku mau lotu. Ke tāpua ki ke mau ai ha mau iwi. Ke mau hoko atu. Ai whakawhetai moe tauhi o tua. Koe mau lotu ia moe hu. He hua whai tamai pia moe alo. Moe lau maari e maa oni. Amen. Whamalohe ni ki he whaikau ako. I hono tāpua ki e tau mea toko ni. Kuo ata e tau mea toko ni. Koe tau tutu ni o peheni, koe tau te pile whawhete ua. Koe taha he tawhakto he ma, te moe taha i he tawhakto mata u. Ko kore atu, ki ti tei, tae me pe muha ki pas. O ko luake ange, whainga maari e ua ki he kāinga lotu, kau ngā maheni, kāinga ofa o kunau kau mai i he pia whini. I he tawhakto he ma. Ko tawhakto matau, o ku oangea ke tawhaki, o e whaha i tamai a ana tawa. Te mou kamata, a ono mau, a e mea te koni o e whiawhini. Minit peo ngo fulu o kou atu, osko ia, e tok whakamuimui atu, a e tawhaki whae a ana tawa, ke tau pe te pire mea te koni. Malo au pito. Lolo tonga whoke tau whakaongongo ki he mea tako ni. O ku kore atu ka inga. Mou tau hi e molu malu
o aho kai ke whi mau ke maulongoa. Ma tau whakaongongo ai ki herea uruaki o e whiawhini malo au pito.
family. Koi lea uraki o aho. I tapa ki tamai ana tawa e whakapafonga tuia e ke tonu tukia. Mo gatak pa mole mole. Tau ki te molo malo ki tau maa pa mea ho. Mea hena ho eiki. E mele. Mo gatak ki whakalongolongo pe. Ka hiri e lea uraki. E pāsi lewa e whatongia e aho. Ki tapa pa ea ana tawa. E mo whuaki e keke. Malo apitu. Tapo ki he awhio ai o tua mawhi o tau loto ngā. Whatapu atu ki he kerekere e kin. Siasi waine mo nia. Tapu atu lasarine ka ma lopini ki wakano. Ho eiki. Tapu atu sakumi. Sakumi, pada wha, atalanga. Ka maha taifonua. Watapu atu ki e whaiwhekau. Ka maha alotu. Watapu makeheni ki he wewhine o e aho. Ana tawa whakasiwola. Tapu atu ki hongo whaamiri o Alamoni. Watapu atu ki whaamiri tamai. Kuinga ia o koutua i he hoan. E whakawhawhonga ia te whaamiri tamai. Ko kimua ke whai ai, kimui ke whai e i lea tomu atu ko e whakawhetai. Whakamalo ke o tua, ko e taula mahao, tau wawahi a pakoloa koe. Ko tomu atu ko fia heni ke wha ana whakawhetai. Ko e aho ia, ko e whakawhetai pe, me tau fia. Ki muia mua ia ko ke whakahaukate ki motua ko whawa. Whawhonga ia te whaamiri tamai a ana. Ko kui ngoa ko si aus ke tonu tu kia. Tupu au me he whewhine lahi. Ko e o whewhine ia si ana ko mo se wakasi uolo. Ko mo se na ano whangatoko ua. Teu ki kapa ki olunga ano whangatoko ua mahano keni. Ko e tau whakapai masanjene. Ko mo se na ano whangatoko ua, ano whangatao kete ko talakai, ko sone misa. Te vitai ka hihifo malakai, o whakine i afu. Nei toko taha o nau tu whewhine, ko kāsanita. Ko whakamanata atu pe ko ini ia ke manatu i, ko e whangalai o nene nei pē laua. Kun salo te he taimi ko e he a koe mamaloa. Ke whakamanatu pe ko au whakawhia ini e ana ke manatu i. Ko e whangalai o ne ko nina nau mau ho nau tau i mamaloa ho nau taimi. Talakai, sione misa, mo se wakasi wola, plakai o whakine afu, te vitai ka hihifu. Ko i au whai ai fia. Kai kau mea whau ke whaamiri ko
Ko whakaloto lahi pēni ka te koe ana. O atu e ofa e whamiri. Ko e tu o whapapong atu. Neongo ko e toa wha, ko tau whana e toho ta rota whare ka matanga ta uni. Ka koe ahoni, tuku ia ki mu ke tau fia fia pe, ia siho, ko lea ia ahoni. Te whokihivo ki a Moses, ko Moses whakasiwola whita ne whanau. Ko Moses e ko hono ofewhine lahi ko sela, tau whakasiwola o tupa e motua koe ni. Ai whewhine ko le sieri, ko koia. Tai whewhine o Salote hei muri. Mari pe moia ki ko motua. Mo whewhine taha ko sela kafo. Fo atu ki moana, Maria ka tonga pāne, ko kau hapai pēne. Mo sisi taha ko le sieri. Hoia ko tuu. Nei mo whanau tangata a Moses. Sana ko whakatete. Tupuai ko no hako ni mo no whangamoko puna au nau tupai sia ko ni. Ko whakatete na tupua makueta. O gai ko no whaini a te evita. Tamai a koe ana. Gai no tunga ane heni. O no whai ko Filipe. Nai ngahi tamai ai tō taha ko tō masimiki mo tonga pāne. Una umai, ma whawhonga i atu. Ai whaamiri, me whanganonu, pangai hapai. Ai a koe tuu ia mautolo he whaamiri, ua e mau whawhonga te mau ofa ka te koe. Te wata ki pe e mau ki popak tala monuka te koe. Ana, e ki sāme, wahe wa nima. Tau mawawa, koe makatu, koe mo uianga. Ke tau fia ia sihova. O omi hoi kupu koe ni e sāme wahe hiwa. Nima, o kulahi ono ngahi whekau. Koe whekau ulua ki ko si hova, ko si su, ko tau makatu uia. Hape mea, te ki whanonga ai he mamani, ko si su pe ai makatu u. Moe mawawa, ko fia anga, te fia pe ia si su. Pa koe mo uia nga, ana, manatu i mau pe, ko ngahi tau. Whai mau pe, e me mea ko naki koe ni na tau, watu mehe, kau whai pe kau, e tau mo ui pe ia sisu. Ko ia watu e whawhonga mui. O whatua e whamiri ka te koe, neongo whamore atu, whamirio alamoni, whawatu pake, talamai e hoko e aho e tahine. Ka koe mau lere mai pēha honi ko whakawāwe pē mo e mau ofa. Ko loa pē e mau lava mai. Mau ofa ka te koe alamoni, a maasi ana tawa waksi ola. Tuafa e te atu. Whakamaloa tu ki herea whakawhisi e te pire aho, ke tone tukia. Koe tau porokalama hoko. Oku pāsia ki he ngahi whae. Ia moe keke o e aho. Oku kore heni ki a whinau hewi whanga wakala. Ke lama mai mua o whakakato atu ai whatongia o ngahi whae. Malo. I te tāna mua ki paso. Kai te mea atu ngahi whae.
muni malu o loto tatau. Kakoi tufuna ola oi universi. Kako kore ke whakataku i hono awhio ana, he koe awhio ai o tua oi tau kakapā. Whakataku atu ki he whakaake whakalangi oi aho. Rosaline e whakawhehi fuatonga. Kai pehe kia Lady Robin tui whakano. Whakataku atu ki Whaleawha o Atalanga. Pea moha mata pule. Whakataku atu ki e whine eki whai whekau. Sildai sa tukutau. Pea pehe ki whai whekau wako. Ka puke ai whaina maari e koe ni. Ke whakataku atu ke taumua. Oi aho, koe eni mama. O ana tawa, baka siwola. Aia o moana e aho koe ni. O ku, koe aho mahu inga ne whakatatahi ai ki tau tolu. Ki he tama, a seini, Whaleawha, liki. Koi a no whakafofonga. Whakataku mane e heri ke whaniri o e tamai. Pea mo i whae a ana whakasiwola. Pea pehe e ngahi maheni mo e kaunga mea kua tuku homo taini ka mo mea mai ke tau kaunga te whakamoni aki he aho oi o tua. O tau a sia mo ui ai. A sia mo ui ai e ana. Makasiwola. Anaka maire hono tau. Ua taha. Malo. Ai tau i ko whai nei lani. Masiene mo ui o tau kaunga malani ai. Pe aho whakakolo ani. Pe ako hai ia. E ta e whiewhia. Pe whakahoko e amanaki. Ai o whaniri, mo tau tolu kotoa, ke teke ai pe a lani, mo i koloria, o tamasi o tua. Mo i amanaki ke ne hoko mai, ke toka he ai anakai o i manu. Ke tau kama whiewhia, mo whakawheta, mo i kau anelo, he koe merino, I mamani, I he kakai, o kuhoi fua ki ai, haleluia. Katangata he ia te au, ka puke a whaina maari ei, ke whakahoko atu ai whatongia koe ni, ko kongau ke he whae, a ana nakasiwola, ke whakahoko ai whatongia koe ni. Kaki mui ke whakahoko whatongia o ko tomua whakahoko atuau. Ko hoku ingoa, ko whinau he wifana makara. O ko takai whala ki whahepa. Ka koe kumere mai, me he tainau apaya, mo he lala ko fusupala, pea moe tui atamare funga hangonga ko tuele mai me iai pea koia ko tu whakatoto mo alamoni ko ne tangalahia o alamoni pea ko loto lelei pe ke whamaui ai koloa o pefeio ama e kouhi ko whaia he kai te wau hokunga he nā tāpe ho mau tāpe ho mau ho ke hio a ofa
mo fua, a ko fia ana ke pama fai ma hoko fatongia ko ni. Koia, ko tau ke uaki. Oye, pefte yo ana, o ave peia ma le frase fralan lani. Kalau saline fui fuatonga James. Tama ya pasi kamera. Pera.
ne whakekau si tai sa tūtau. Whawhetara ki e ki o loto le le, ke te tari le maukore, ke tuku o tai miko, tai whakatahani a te koe, kai whakakuata o tau siasi. A ke loto le le, ke mea mai, o lotu mo tukta kuaki ke mo tuna koe ni. Whai ke hame ai ai mau. Ko ki foi ke pe ko e. Ko lai lo akau. Me tai nango pai a. Iwi. Me ko tai nango pai a. E ki no me ko to a o ai ko no lai lo akau. Iyo. O pe. Oi a ko panani dia. A fama te hina o ana ya te koe. Fama malo la ya. Yo loko lele ke tai ke ma fatari a ke te koe. Koe. Whaka au si, o piai te a ki whala he, o au fi he. Tine mātu a, whai te kau, ako, ke tala noa aki. Ai ki pete, tine mātu a me mo. Awi, a ampai masana. Oia, whakaroto, o e mo o mai ne a piaki he.
Pai
mai ki lea e to whakahoko atu ai tālunga whāwa e te whiri. Mālo. Mālo. Lewa ki lea anu te mina ki ātani. Kore ki whakapu o tō mapamami. Kore ki uwhanga kawa whakapu. Whakalau māli lahi pai tau. E te whiri. Ka tāmo te teo pai. Lea mā whana be. Nā kui ma peo e sīko ki lea mā whana. O te āki roa ko lea karoru mā. Ai ngā koa. O lea kuwhai e au koe kia haringa e koe whamaro. Mau mai a pe whamaro whani. Ia moni. E koa ngā koe whai. Kono tau ki mai. A ana tawa wasuola. Tawa sia e. Koe kuki o ngongo pia, a monina sina he uki lahi e tu aru ki a pai. Pia koe hutine koe ni, koe kohana pe, pia a mone. O whāwana iau nā kei kona, o aro pe pai kiri a e whāna e rawa o iau na hu. A koe wina koe toko ngai e ngā ue koe ngā ue mākea. Nā ue lelei, nā ue mateaki a hoi, te o more te pāki. Kako hii, o ngā ue lelei, wawai na ana kawa. Masi oha, kumu koi. Koi te hii. Koi ua pe whamaro, pe o poha koi ma kamani. Maana e tau i o kufoa o matamani o i maamaile o maru e a kufoa pefia a kupeia o whanonia e tau whio maote a kore o whofaki aine ana ia area ia koe i lea koe te whai o te whamanatu atu pe e au ia ai ki whai lea o te whonu motu i o moroto whare o kau ino e leo lako au e lahia leo tandai ki au e lahia leo o lea koe tāmo fua koe tāmo fua e tu kau mamata tōrua o mina historia ako taksi biole udo tau whahau e koe hau te ni o umere lelei ako lai me o kona e ki afu ki me ho e tama paro fesa whaewa maono pe tamu e ka tau e tau ki ke te ka mua e a koe no grupo o ka ke mai pe ki au e tau ki o ta kua taha eno o ana a o si mao no te ta ai fusi o mai e paro fisa ko hai me o ko e ko ta ko si mao ta o ao no o ta ko me o ta poro to ta si mao ro na kai ki to ta fa o ka to ai no o se vi ta o ta be o si mare ko amor por verana ai ta o pe ai o ko mana mamaro ai ko la be na no ta fa ai ka wa a de bora na ki kau ngana be ko i ka o runga ko ni fai o ba ko ta wa amor por el calor ai o le ki Robin
Baro au ya. Boko to mai be. Yo ki au fini o na ba ha. Io paviti paura una golino, una beno. Sei kai ki lao mai. Vai na dai no vai na. O fimo te. Ora na be. Amor, ana, amor, ele vai beber a piscina. Ao maroa, foi ao mar e morreu na falta e ao mar. Aí, a maroa, foi uma cia do mais para o mar e a outra ele vai morrer na maroa. Maro ke se pare pa taranga ia apivia na na ki ko ko vai ke ro ko na ko ki ki ai ka u fu ko pare au ki to ia na ki vai pare pa ia mo ke ke ki maranga ia na o che ki maro au vai ai pare ki ko ko me na ki Maro atu. Kalau macam itu, tak rumah lagi. Kata kita itu mesti ada kipas. Macam cari lagi kemau mai tak rumah apa. Apa?
Amarola ini ia tarunga apa aho. Aku fanau tapi fakuna. Berapa kau hak waktu. Amaro tu yang mai kau fanga kedua ada ini. Jika ia hari ia ini kedua. Ona aku kedua. Oi, ini pas ini korek itu apa mainin pemalo kau phải ngamali om mok ahok fakoro koe kago tomua fatap ke fio e to ma fapio ta ro tonga tap ke salin rotom wait egu fatap ke oai no pere fatap ke fa talang ke siakum Mapapuli Stop ke pinig pagkaw Kamay pagkaw ako Mahalot Ito kay ko fatap Pahu Kaya tayo ni PFT Rahon Kaya Kaya fatap Pipine Kapuona ai koe ni matungai ai tau patata mai e mangmalu e horo koe ni tau kau fata e tu kolonia ko mai fata ko wi mai ofa ka mai tau e wa ta wene o fumata no mai e ka na koe ni we ahoni tau kau fata malari fata kalau sia kau nang koen anu tau wataha ya ko famalu lahen si lebih koe pengamani ko moku ya ke fai ku famalo kago fam ke fahakwan te mutuan ko hingoa ko malu taf Vea ke mga tunga o i whakahoha o ku tu ke whakapana ai whamiri whae a alamon ka wawinga o ko whae e rea koe whae ai whae a alamoni o kulahia i whinmotua o ko tumai ka winga ia ko fifia e ma fai ka mani koe ke tu performa e family fai harmoni Laki mau famalo ke tua mas ko wi ko ne tau ko fai ka mai ka na ko ni wa si ai a mau hinga ko ni le fa ko ba be ta o to mi he ne ta mai e o me ka na dai me na ke fa ka ma ka ma ke si si Mula mame oro tuki e ta palu o ana pene fai pia na uia blofa keke na fai mai e fono nga o tui ana he ahoni kai puri e te koe hala fono na ia i be mai fai na ta ai me a koe a kai ke la le a mo le ta ta iki pe fono aki e a ko mo tona ke nga me ala o tu ke a hon
Koe tumutumu e whiwhia o e honi. Ko hi koe tauhi kafa tu whai o tua maau. Ke au sia maka maile o e aho koe. Ko hotui tau whatapepa mo e pōpō whalau nari e ku whai e pai whakau. Koe a honi koe aho e whawheta. Koe aho e whiwhia. Koe aho ke tau tau ai. Ai tau honga ia. E ofa ku whai e o tua. Mai tau ngahi ngoko. Ko tui koe tau e ufuru mātaha koe ni ana. Nā kai ko whanonga whai o fua nā te whai. Nā e whai ngata. Nā e whōwai hao whanonga. Ko hea pōpō te whai māu he ahoni ana. Ko tō pērea e taimina e haerea e tūtonga ke tau, haporo tau. Nei peka kaina na mui holo e tui tonga e ui ki nau tolu koe kapo. Ko nau whatongi a ke maluri e tui tonga te ria na hanga he whiri o tāmate. Ma whana o tohe a honi e whakakau koe a e tō mai e whatongia e kau tangata koe nā nau whai te tui tonga. Ke whai e vea pōpō kia te koe e mwe hoko atu pōwhanonga. Koe a honi, ko tui pēne kai te mea o sia. E maka maire o e a honi. Tana e hoko e ngahi whai. Ramoni. Tau maho tangata i ki. Peke o me hiki tanga koe. Tau maho e whangawhae. Nana hoko koe kapo. Kia te koe. He whanonga. Loa ko ke whai. Oa. E tāu e ua taha koe. Ka koe honi ko whamoni, ka mo tau whora pai atu anu whama opu ki tau tolu e whenei pai te kau. Ko whambe ana tawa rahasi ola. Ke tala mono ea e motu anu. E o mana hoko e whuaki e ki e taua tai ngā ke te koe he ahoni. Ko mea ia ke awai a setane. Moe ana hanga ate opo. Ka ko tapou kia te koe a koe. Tumua te hoko a sisu kaisi. Koe kapo ia. E whilau no to tana e toke tāmure tonio tānaki e tau ki mua. E hoko a sisu kaisi koe tau kapo ia o whanonga. Hoko atu whomo ui. I he whanonga o whai. Tala manu atu e te koe. O si tau whakako koe. Ka putu e te ahi pē ngāhi taimi. Wha osi a e whenga o ke whai. Kau hi koe ka haa hoho i. Kau putu atu ka te koe. Wana ke hanga o ni ati. O tau kapo ko sisu kaisi. Le whakamalu koe. E hanga whanonga, le whanonga ia pa peke e whenga ako e whai. E wene kai malanga, wa whaha, kua whaka. O malo ki se tuaka. Malo rea, ka moe rea mahana te moe kōkō o i Whiawhinu. Rea i te moe rea, e kai tāle atu i Kapakiri ka kū. E mamari e noi ni ke whakahoko atu. Ai mohana e tepi malo. Kore peke u whamalo tu pehe. Ala patatu rai, kamanati. A kon, tu ua ki u. Hao e wani mo te whai hare
rea. Nau ke lawa ka ke koi ni o whahako pe pe ngā tāre ki pakong. Ako whanau mea pe rea pia ne tawha. Ako e tua e motuan, e whawhonga e atu e whonua, e tātua ngā ahoi. Ange pe koe ahi rea ku whai atu ana, whakau pe ki rau mare o tua. Atu hake slahi mau, atu hei grahi mau. Ponga tua ke ako i he tau whou. Koe tau unua koe no ku amana ke tā, tau unua ia e whānau pepe tai lau o pai a whukawhai mata. Ko koe peo ke mari ki tuo, e peo ke mari ki tuo, ko tau whasire. Ta whāku no kua ui ai, koe panuare mare, mau whawhunga e atuia ki he whiawh koe. Mahalo. Ai maha whasi ki tei na me whawhai mata. Mahalo. e popo pe moi oni e arama e pini kai waki mo e na mari oni ke pai tau tot mo ke pa ho ko atu ka mo ki pa mo malo Alon famole mole pe MC kam ki buat mo ko e normally ai ki
whakawhiawhia ia ai siasiu ai whaamutahai. Ka ko hia kai ni iho kuturi ke whakamia ta. Ko ia ko wharea ko toro ko toape he sias maine monia. Ko tau ki tau orongai. E tau kau pe he whiawhia he ahon. Ko ia teke toi whanoro e ure atu aku kore ki he. Ka me a ke tai maha whasta hoa whaofa o pita pa mau tau koro. Ko e whakaua ko e tau ngā malo.
tangata a te mita wakatiwora ka kuma mawat. Itu benua ke pasi ini ka te mama ni ke pakahoko atu ka ta runga ko ni malo. Koe benua ke u amal atu. Ke ngahi watapu ko kamana ke katoanga. Ada benua mo pakasiwola ke whakahoka te ki tālunga. Koe waifu ke tārai au hapai masan. Ko ngāpi au koe tānoa koe ai whanua. Koe tangata iki koe a ana tawa ai toke tā. Koe whanau tamai a hapai masan. Pea pepe e mau whotu i he whiawhini. E ko anatawa ko whanau tama mga siwo. Kaya ngata i ka ko whanau ngā o whoko a mga siwola o ku hapai pe whanua ai o alumuia. Pa koe o pehepe ai whotu koe tālonga o e whiawhini. Ka paupe o ke mai ki hapai pena ke kaume a mo hapai o kui me hapai te ke kau koe tālonga koe. Ana tawa ku o whalahe ka koe mamoi tā mono. Koe mau pōpua ki, alo whai ako, ai ki au ki osi ngā mai. Ai pika au e tongtongo. Ka au ana ngāro e te koe, o ku amanaki mai a hapai masani ki a whaka siwola ke ni hoko ate ngāo e o tangata eki. Ka wepe. Koe tālonga o e whiawhini, koe tālonga e ama me ako atou, mea ngoku o koe ki te ataha e toi heki a pini. Ka koe ni pika noi tō. So koe mau whata e whiawhini, koe whakamapuna ki mau tōru, koe tupu, ka koe huri ki mau tōru, koe atu mātou. Tupe mua ki mau pai a peha ki whameite. Ki he reo pena aonga whai pena whawhewhia. Tata ke taine talonga o Pilot. Whamemo i mua ana o te amare o Puki Teki. Puki Teki o e taine talonga. Kalau betul mau kalayat di Goyan, utara Monuan, kamai ai motor betul mau ini, ohat berfabrik rumah, ohat kismas, buat tahu ofisial, jadi orang kata, jadi tunggu mana operasi. Oh,
Tapi panau kalau makapuna api ko ato kain ang panganon kami foi oni apa yang masani tuhi to fai patogia foto tapi manatu ki ko hili koi ki pagamente ko faturo watu pada fawa talama Pega se umi, katu mua mihawa tu lagi mapana wewe fi. Kau alo biar mihawa itu mua. Biar bango, bikai mau habis ayah. Ono tala noa pe ono talingi o tahi mihe e tahi mihe o kei mo ui ai mihi tama ana via e mo finao i ufa o kei mo ui me matangata iki koi si ia I he kui ua a ana tawa uinai tau I he ne awa. Ana uikai mako ha mea ina. Masi mako ango ango. I kai ilo I hata whaaki o tatau e lotu. Te moe ako. Te whawhetai e mako e eiki o sisukai si loto. Te au merino ai e whanuri. Merino ai e whiriwa. Katako mene mōre pē e anu. Ka ke rawa mai mua o hui atu e te teki. O ki mawhana e te pī. Whai ata o tala noa I api ko whangananu. Te musia ko mei o family ko whine ki family masi. Tua o whatu.
nei te na toko si. Ka inga mea me motu mama o motu mua. O maro atu i o mo ke kau mai i he mawhana ka me whoma e aho. E tau hoko atu lewa i he tau rua hoko. E te upasi he mai ka ke hoko atu. E tau rua koia, maro. Kale peke u whakamanu atu e ngahi tala whakata na kamata ke katoa ngai. Kai ata moau ke u whakahoko atu a ki tālunga koe ni. Ana, koe ki tālunga koe ni, koe ki tālunga whakawhiwhia i pe a koe. O ko atu e mau tala monu kia te koe, e hosia ho taua taha. E whatawangi, ke whaita poe kina koe, e o pua masu, e halanga i whanoma. O te ue ki whaua. Ko whakita mai ki koe ni, ko whakamoko puna ia, o whinau i whanawakala. Aia ana, ko whakito owa i iki. Ko ia Bernardo.
ia le toa hola. Kapuru na lama mai di pakahawati di tahu apa ni kopi. Koi tanda rumah hukum. Koi tahu mai panau kalau tu. Manuko di halato aku. Maka mai di maka hukum. Jadi pasti mengenai ini aku di pakahawati juga tak rumah tu ya. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Ko to mo tu ka whawhetai ki o tua, i tau i hau me whai ma tau tōko no kotoa. Pea tau sia e aho whakoloa koe ni, tau whia kotoa pea mo i kaunanga koe ni, i he hoko sia ane makamaile tau a taha. Anna Tama, I know you're probably getting ready for your dance, but I just wanted to convey our love through the dance that your little cousins here have prepared for 2 years for this occasion. And that's how happy they are. And I just wanted to, on behalf of your Omo Fa'ez here, Kisi Fa'afangu and myself, Oko Mamau, family Fa'eme, family Tamai, Kakmo, Fie Kaunga, Fie Fia. And just to let you know that and he is close to those that have lost their father, and so we want to be just to let you know that we're here. Koe whanau koe ni kainga o ku naulele mai me ewa. Me afu wawau, me holonga wawau. Pe he foki ke ki motu koe ko niwe. Pe aku whiawhia kau whanau koe ni ke rau kau whakataha mo whakawhiawhia I te ki mo tolu hono kotoa. Malo mo sila mamai ke tau kau whakataha ia no whakawhiawhia I ai aho koe ni. Malo au pito.
Kami tanong nga popo. Tonga ko rin mapu, may ko tap-tap to. Ihe manantu pa mo ofa. Mong ngea mai he fiafi ni pagkato ni patuloy ko. Koi kamta lu ako. Koi filimu ko ni koi lama mai ni Amerika. Rosario na universo. Koi fano mo bi nga tona o ya honi. Teman mana tua for mai e doi na family e mai doi na kaina. Tako vino ni lama mai kokore atu ke tu ang primu hapa nga mali e pakakato atu ai mi kipi a he pini. Amo. Ko peke u whanga atu na whakatapu nai o si unu whai, kai tau mua moku, ai ke ki i whana mane ko ni ke whai ki i maa whana. Ko kui ngoa, ko meliame, ui oa he lotu nai. Ko lele mai me Salt Lake City, Amerika, ko tahinea a ate mai sea nai. Ko e ko kui, ko mele sungu, ko no whanga toko wā, ko whinau, ana tawa, wholau. Balu mo mapa. Ko whiwhia ke whakawhaki atu. Ko mau ki i whamini. Nā ku hao mai ko whae. Ratu ai e tali ne visa. Pekmelo tonga tali atu i LA. Ke toki whenga mai a po. Ta koa wendi, ko lama mai. Ke ko whakataha mai whamini, he whiewhia, he lotu whakapetai, he ausia, e ana tawa honu tau a taha. Alamoni, tawa mai he ku whae, o ku ofa mai, malo e tau hi whanau le lei, ta whiewhia e be, o ate moto he whakakau ke moto e mani. Mo na whape he tokana ki he lotu, mo tau i whenau. Ana tawa, o kui kai a mea noa whaia. E ku ki i toa pe e taha, ki tokoni atu o whenau ako. Ka ko lea whakataha pe mai lau, ai tohi sami te au tolu. Me hana i ku kui me sungu o ako iki mo tole mo KCC. Same te autotolu. A kai ki ona lele, pe ono whakawhi lie, ono whakataha ai kai ngā o e whawhawhani. Ofa i ako i heni, ai ke tau kau whakataha e tala ki langi o ku honga ne ofa ku whai mai. I ongo ki i ta mai mate ko koe moa. Pe ana tawa mai e ki i tangata e ki i whawhekau malolo, mo se rakasi ola. O ku nofo i mau api i soleki. O ku tawa mai una ofa kia te koe. Ko ofa atu ki mo tolu no katoa. Kai tā mai o ku whasi, ai whasi lahi. Ka whai atu hao mo ke hao whiwhia. Ke onga ku hao mama o me Amerika. Koe pe i a malo.
Malo itu, malo ki pafonga mi namikalahi, mana tu pafonga i ki kaunanga tu ni koan. Itu malo ki me a rosalinde, kalau pin kahu ki kau malo ki pafonga i pafonga, ki kau ni kot kokama. Itu mah ki pafonga di tahu apa mendapur itu kau kalau itu untuk semua yang kaji ulama malu gitu. Tapi itu mas punya video coba. Pada buat dia di lobby di mana dia besar di Fatu. Pada buat di link pasir kau. Ayo nafatongi ya ampun. Dapat bifa anak. Dapat pada apa yang masih bumi. Boleh di apa dia kalfa tapi. Saya ahok buat bagi maafan aku ini. Anak bagi maafan anak. Efraf kau ini. Runga matu ape whakatamai o whae. Neo mo reatu mo tākete. Au tūpe ke tau whakataha mo koe e whakawhetaki. Mo i maa whana e a koe. O ingoa ko tātai rātu. Wa mai e ofa me Australia, paula ka maami, e ki tōna ka Sares, ofa ke Amerika. Ona ofo ke te koe, ona tala munu mai. Ana uke ngai te koe, unga mātua masiwa ni. Rei ka ke lawa e masiwa ia ke ne ka ofo ka ungo whiawhia, e uhapo ka whitai, o ka whakataha i e whiafu koe. Uke ke whaiate au haki taurunga, ka o kore atu ka alamunu, wasi ora. Ia mai kero ko atu e. Ai tek ke final ya na te ki ha to ngi au o toi ne le mama tawat alo ta kai me fae
e mi motu o mai o manga e aho whakafonga atu i tahina honu i kai te mau harea pe unga i taununga mo whai tau au meni e whamei te whaose aho Rosarine paro si o ke mea e ngaro kini amo e kai tau e tuata e tau whamei te whaose a honi te bogore ke anatawa ke kataki mua o lava mai ki loto.
atu ane nai. Malo o wha. Tapu ki ala maite, pe koe vunwalu o aoniu i University o tau iai. Whakatap ki a hau eki, mo haa tau i whanua. Whakatap ki a whaiwhikau. Whakatap ki a whamire ki tangata eki. Whakatapu ki a whamire ki whina eki. Whakatap ki a maheni, me kainga ofa mai, o tau kau whakataha i he maalali o ahoni. O te tō mua tuku ha whawhetai me whamalo ki ho tua. I he ne tauhi whakapalovi te nisi, ko whai ma eku whakawhisi a kauni, o lawe monu ai i au whakaloani. O kui kai ha pole pole, pitala ki tua, pe koha mapu hei, kui kai lawa o kukuta. A e te fia i ua fulu ma tahe tau e tauhi ai o tua, ko whai ma aku.
Na iai hamele, na ikai hamele pe ila ai ne tauhi. He neongo ko hala whanonga whai ngata nei whai mai ai whanonga. Pea talua e kung nofo, o whai pe ku ofo, nen tupu i he hā ai ofa ni loloto. Ka kapuli pe ia o ikai te wausia, kai whawhetai kua ulawe ai kita. E sanwali e tau ni, nei whase pe au, ko mauloto whaleo ne to ai tamai ofa, ko Dr. Te Vita Wakasiwola. Pea ia a kosi pe o tau ni, ko toi hake pe ai pe au tatau, o ta whia isi kui ofa ko Makueta Wakasiwola. Kua mole kakai nāk whalalai, kai whawhetai o ktoi ato nai sihoa, pe unga mok vai vai. O kua atu e ni whamaloa ke whamile tangata iki, pe he ke whamile whine iki. Kanai tai oa homo whe poupou aki, mo homo tokoni i au o au sea ahoni. I kai ngala e whawhonga o e tangata iki, Dr. Te Vita Wakasiwola, me kui ko Makueta Wakasiwola, ki aku ko pangai whau. Maloa lahi homo ofa, pe hange na mo ui ke tau kau whakatahe ahoni. Whamalo ke whine iki, Alamon Wakasiwola, malo peho si tau hinengo ki hamataha, kau ke whai ai pese ku tokanga nekina. Whamalo at ke toinga family, maheni, malo tuku ho mo ua mo ngahi, ke mo e kina ka tau whakataha o no whakailonga i o ahoni. Kaya malakin ke tau talia Pirinisa Melino, whakatawangi ke tau teutewat ki hene hifuak mai. Whakatoka lele e tā whangafunga pe tano e luolua ho tau ngahi loto. Ka ne hifo mai o awhio i o tau ngahi loto. Ofa ke mo maha Christmas whiwhia, mo tau whau manuia. Tua watu. Ko tau whaamaien ke whakaosinga e katoanga whiawhia, ko tau whai he ahoni ai katoanga maalali, ko hiko e ausia e Anatawa Wakasiwola, ai tau e wofulu mātaha. Anatawa Wakasiwola, lahi au pito ngahi lea, tau whanong ki ai, a ngahi talamonu, whai maakoe, maau, ka mai ngahi akonaki, oku whai maau ke hoko atua e whanonga. Te hange koe lea o whai e toko taha ko toa pe, whatawangi. Ke toi tānaki mai he o tua maau hangahi tau, ka ko hangahi tau lelei pe, hangahi tau whiawhia mo monu ia. Hange koe ia koe ako mau whanonga ki ai, mau whatawanga pe ke o tua ke whai haikuna, pea hausia ai tau mua o whai ki ai whenga. Kau whok mo MC, nak whaampe ke u hoko familia te he kamata ka nau pehepe ke toki whakaosiak pe ai ki lea ko ni mo ki ilotu. Wakasiwola ka maa wharea wha. Ko kuhoa pe set la tu tuku tau ko e taha pe ia ho mo ngai tama. Ta koe family pe o Anatawa Virginia. Ko tau kātonga i ahon. Ko au, ko e kuiua ko e Anatawa a iti, o ku paka-apa-apa e mo tangata iki. So, ko Makueta, ko e Kasimia ok. Hato, panganon. Ko whai e whiwhia, i he ahon, tau whiawhia ko tape he o ngongo melie, o e o whiwhine koe. Talanga fua, ko e uhinga ia hano maalali o e aho koe.
Kau pehe whamalo lahi ka ana tawa vea, ka maawhina wakalahi. Pehe ke whanau mo makapuna. I hono whakahoko ai aho koe. Ko tui pe o mau e ana tawa tiunea ai whiawhia lahi e ahon. O kone mamata, pe sio, ke family, mo maheni, pe pehe, ke whawhalanglangi, ka mai ho eiki, mo e whafofonga whoke e whahu. Ko o nau honga ia e ana. Honga ia au pita, iho au sia, ai tau mahu inga koen. O ko whaafrakaosi ak pēr ki vēs koe ni, i he taini ko toa pē ko whakahoko, halotu whakawhetai, ma e kau whine mui ka ma e kau talavou. Ki vēsi e to oia, mea Filipai wahe whā vēs whalo. Ko e kulea whakaosi ana tamawea, wakasiwa. I he momit koen. I longa ngahi mea o ku mooni, i longa ngahi mea o ku lele. I longa ngahi mea o ku tau. I longa ngahi mea o ku maa. I longa ngahi mea o ku whakaofa. I longa ngahi mea o ku wongongo lele iyo. Kai ha olunganga lele. Ko ngahi mea ia keke tokanga kia. I wesia ko whakampe, ke whakama opo aki, ai lotu mo talamonu ke te koe. Ko ngahi ulunganga leleien, tokanga ai apostolo, ko hi o kai ke ngata pehe sias koen, Filipai, ka koutu au ngalahi au pita, ke tokotah kotoa pe, tau te fito ke te koe he ahon. Ko i whaamuia mo lotu, ke to'o mua, ai ngahi talamonu ko ini, ngahi lotu o mauwhai he ahoni, ko hi pe ko hakahau o monu ia. Pamalo at kita kotoa pe, ai katoanga ko tau feia he fiafini, malo ki he whamalo ke pule katoanga, MC, i he tataki ki tau tolu he katoanga e ahon, ka tau whakaosi. O tua e ofa mau, wa umai ke tomu e ka toanga fiafia ko mau whakahoko he fiafi. Mau whakatawanga pe si fiafia ai ofe fine koen. Hange pe ko e lea whai whakatawanga pe nai mo ui ai tangata iki. Ke kau whataha mo alamon. Mo i whae. Pehe ke anatawa vea mo finau wakalah. Wakasiwala ka maa whalea wha. Mo ngahi family hono kotoa ka maa mahen. Ko maua o mai ke ngalu tuku, mau whatawange pe. Ko i fia na mau whai, ma ngahi lea, tokoni pe, mo ako ne kina. Ke ofe fine ko ni, mau whatawange pe, o kulanglangi ia e afion. O mau toi tau tapa pe ki ate koe. Aho o tapa ki mo monu ia, ke whakoloa ke ofe fine ko ni. Petu ke whanongo lelei, ki hangahi ui, mo ngahi wholofola e afiona, ko i whakatau mua pe, ki he monu ia. Mo i lelei hono halafono ngā, ka maa hono kahau. Pai tāpe ki nai whenga ka o whai tuk mua ke ikuna. Pe hoko ne ki mo ui ko i monu ia anga, ko i whalala anga, he loto whale, o i ngahi family, mo i lotu, mo i whanua. O tua mawhita poa ki mai, whalanglangi, lo saline whatafe, ka mā lo pin tu wakano, pia pehe o tua ke whahu, whakafonga e whahu, se tua ta mā lo. Mō ki mau tolu, ko toa pe, i he te niti koene, mau iai, ke tā poaki, pa ke whamanu ia ki mau tolu. Ka iaha mau tutu, ko ave hao ki mau tolu, ko mau ngahi no whaanga, ta tu ke mau whakalanglangi i ai afiona, teu i ho mau loto, ho mau lau maali e ke ao tapuna, hoko ho wholofola, ko ia mea kai mau lau maali e. Whafok mau pe langlangi mo gloria he ko o toko taha peia. Pa ko i ke leso tau eiki, o whai o tua, wheho lau maali e man, o ni, ia te tau tolu ko toa peo na hili, kai whai peo tai ngata. Amen. Amen. Malo apita.